Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in xSara Lux ut yooqin chawochb'eeninkil chiru li jun k'amok a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye: Waaye' li winq. Chiru li kutan ewer xoo'aatinak chaq chirix chanru naq laj Pilato kixyal xq'e xkolb'al li Qaawa' Jesus sa' li xkutankil chaq li Qaawa' Jesus. Qajultika naq laj Pilato kixk'e jun li patz'om re li Qaawa' Jesus k'aru li yaal, ab'anan sa' junpaat ki'elk chi moko kiroyb'eni ta li xchaq'b'enkil. Ki'elk chirix li raqb'a aatin re aatinak rik'ineb' li poyanam. Ut moko kixb'aanu ta li yo xk'oxlankil a'an xjunes, xb'aan naq kixk'e rib' naq eb' li poyanam te'xk'am ajwi' a'an sa' jun li k'a'uxl li yookeb' chi xb'aanunkil a'aneb'. Ut naq kixb'aanu a'in laj Pilato kirisi rib' rub'el li rusilal li Qaawa'. Eb' laj k'amolb'e sa' li paab'aal ut eb' laj tij neke'xnaw naq te'ruhanq chi xk'eeb'al li awab'ej a'in chi xb'aanunkil li k'aru neke'raj. Ab'an laj Pilato kixjultika jun li na'leb' ut kiraj raj xb'aanunkil rik'in li Qaawa' Jesús li k'aynaqeb' xb'aanunkil sa' xkutankil li Paswa, naq neke'rach'ab' junaq li preex. Jo'kan naq laj Pilato ki'elk ut kixpatz'eb' re, Ma teeraj naq tinwach'ab' li Jesús xreyeb' laj judíos? Ab'anan ke'xpatz' b'an naq te'xtaqsi chiru li krus. Ut sa' xna'aj li Qaawa' Jesús li maak'a' junaq li xmaak, ke'xpatz' naq chi'ach'ab'aaq laj Barrabás, jun li xnimal ru winq aj elq' li nawb'il tz'aqal ru. Sa' li hoonal tz'aqal a'in, ke'xtikib' xse'enkil ut xmajewankil li Qaawa' Jesús, ke'xk'e sa' xutaan. Eb' li soldados romanos ke'xk'e jun li koroon li tz'ulb'il rik'in k'ix sa' xjolom, ke'xk'e jun li raq' kaq ut ke'nach'ok rik'in ut ke'ok chi xjapb'aleb' re chi xyeeb'al re, a'an xreyeb' laj judíos. Li na'leb' a'in nab'aanumank re jun li awab'ej, re xk'eeb'al xloq'al, ab'anan moko a'an ta li ke'xb'aanu rik'in li Qaawa' Jesús. Li k'aru ke'xb'aanu rik'in a'an xse'enkil. Laj Pilato kixsik' wi' chik chan raj ru naq tixkol li Qaawa' Jesús. Kirisi chirix li kab'l rik'in li aq' li wank chirix. Aran sa' li capítulo 19 ut versículo 5 naxye, Toja' naq ki'elk li Jesús chirix kab'l, wank li xkoroon k'ix ut li xkaqi aq'. Waaye' li winq, chan laj Pilaat reheb'. Xqak'e reetal chanru naq li poyanam ut chixjunileb' li ch'utch'uukeb' aran yookeb' xpatz'b'al naq te'xtaqsi chiru krus li Qaawa' Jesús, xb'aan naq yookeb' chi xjitb'al malaj xq'ab'ankil rik'in jun li maak, jun li xnimal ru majewank li kixb'aanu li Qaawa' Jesús sa' xk'ab'a'inkil rib' naq a'an ralal li Nimajwal Yos. Jo'kan naq kixuwak laj Pilato ut kixyal xq'e xkolb'al raj li Qaawa' Jesús. Ab'anan eb' laj k'amol b'e ut eb' laj tij ke'xye re naq wi trach'ab' junaq li winq jo' a'an, ink'a' taakanaaq chi chaab'il laj Pilato rik'in li awab'ej laj César. Naxnaw laj Pilato naq wi trach'ab' li Qaawa' Jesús jun li awab'ej, yooq chi xk'eeb'al xwankilal sa' xb'een li awab'ej laj César. Arin ke'xchoy xmajewankil li Qaawa' Jesús eb' laj k'amol b'e, eb' laj tij, naq ke'xye naq maak'a' chik junaq x'awab'ejeb' chiru laj César. Ke'xk'e laj César jo' li x'awab'ejeb' li ink'a' raj neke'wulak chiru xb'aan naq a'an li yoo chi rahob'tesink reheb', a'an li wankilal li yoo tz'aqal chi rahob'tesink reheb' sa'eb' li hoonal a'an. Ke'xb'aanu a'in yal ka'ajwi' sa' xk'ab'a' li xxik'b'al rilb'al li Qaawa' Jesus li yookeb' chi reek'ankil. Xiwxiw tz'aqal rab'inkil a'in, at was wiitz'in. Xoo'aatinak chirix jun li winq li ink'a' naxpaab' li Qaawa' Dios, li ink'a' naxnaw ru li Qaawa' Jesus. li kixyal xq'e xkolb'al raj li Qaawa' Jesús chiru li kamk. Ab'anan, eb' laj k'amol b'e sa' li paab'aal, eb' laj tij, eb' li neke'q'usuk ut eb' li neke'k'amok raj reheb' li tenamit sa' li paab'aal, ke'xtz'eqtaana li Qaawa' Jesús laj Kolonel. Ink'a' ke'xk'ul jo' li x'awab'ejeb'. A'aneb' raj li xb'eenwa li ke'xnaw ru naq a'an tz'aqal laj Kolonel. Ke'xpatz' b'an naq li Qaawa' Jesús tento taak'ehe'q chiru li krus. K'aru naxk'ut chiqu chixjunil a'in? Wankeb' li na'leb' malaj li k'a'aq chik re ru li neke'xram li xb'eheb' li komon juntesal re naq ink'a' tooxik malaj re naq ink'a' toob'eeq sa' tiikilal. Wan naq li yaal najale'k ru, wan naq a' chik li ink'a' us xb'aan naq sa rab'inkil a'an li nawulak chiqu xk'ulb'al chiru li yaal. Chiru li kutan a'in nawaj aak'amb'al chi na'leb'ak chirix chixjunil a'in. Ani li yaal? Xqatzol chiru chixjunileb' chaq li xamaan a'in naq li Qaawa' Jesus a'an li yaal. Ut nawaj naq a'an taxaq li taakanaaq ajwi' sa' laa waam chiru li kutan a'in. Kanab' naq a'an taab'eresinq aawe. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in, laa'in xSara Lux, ut nink'e laa b'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.